Kami para ambal mo imawan mo kami para malipay kami. Mapatay. Amora guys, yung magbiyanan, ang naglalambing. Eh, hindi ko kasarang ka na. Daddy. Akis me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the morning. Isa! Mga kigyo ko karon, ginaan gid mo karon. Na maos na doon. Oh, mamaos ito na. Ti man mo sumadla ko sobrahan. Timuli di ka nibig si Milanid la to ano no? Hindi Kiss me in the morning. Yeah, ako. Kiss in the morning. Ay amo ja sumsuma na mo kaina nga aga pa, alas 6 pa lang. Doon sa paminsar. Alas 6 pa lang, bakal na mo doon sa aga. Na, why don't believe? Oh, shout out.